Muaj ib hnub ib tug me nyuam ntxhais nws nug nws txiv hais tias, Txiv, koj yuav muab dab tsi rau kuv thaum kuv muaj hnub nyoog 15 xyoos? Nws txiv thiaj tau teb tias, Nws tseem tshuav ntev koj mam muaj 15 xyoos, peb mam txiav txim siab tom qab. Thaum tus ntxhais no nws muaj kiag 14 xyoos, nws tau mob nws lub plawv ib zaj. Nws thiaj raug coj mus tom tsev kho mob ceev li ceev tau. Tib pliag ntshis tom qab xwb lawv muab tus ntxhais no hloov coj mus nyob hoob ICU. Kws kho mob tau soj ntsuam tias tus ntxhais no lub plawv yuav tsis ua lwm ntxiv lawm vim nws lub plawv muaj teeb meem txaus ntshai heev. Kws kho mob tau hais rau nws txiv tias yog peb nrhiav tsis tau ib lub plawv coj los hloov rau koj tus ntxhais ces nws txoj sia yuav nyob tsis tau ntev ntxiv lawm. Nws txiv tau nkag los saib nws hauv hoob ICU uas pom nws tus ntxhais tab tom pw tos txoj kev tuag lawm xwb. Tus ua txiv nkag mus ze ze tus ntxhais thiab tus ntxhais tau hais tias, Txiv, koj puas paub tias kuv lub plawv tab tom yuav tsis ua lwm thiab kuv tab tom yuav tuag? Nws txiv thiaj tau teb tias, Koj yuav tsum nyob, kuv yuav tsis pub koj tuag. Tab sis nws txiv lub kua muag ntws si xwb. Tus ntxhais thiaj li hais tias, Yog ua cas koj ho hais li ko? Nws txiv thiaj teb tias, Vim hais tias kuv paub kuv tus ntxhais zoo tshaj plaws, koj kav tsij so kom txaus es kuv mam rov qab tuaj saib koj dua. Thaum tus ntxhais muaj 15 xyoos thiab nws tus mob tau zoo tu qab lawm, nws thiaj rov qab los tom vaj tom tsev. Nws pom ib tsab ntawv tso rau saum rooj. Tsab ntawv sau hais tias, Muaj ib hnub koj nug kuv tias kuv yuav muab dab tsi ua khoom plig rau koj thaum koj muaj 15 xyoos. Nyob rau thaum ntawd kuv tsis paub tias kuv yuav muab dab tsi rau koj, tab sis qhov khoom plig kuv yuav muab rau koj tam sim no yog kuv lub plawv. Ua rau nws lub kua muag ntws tsis txawj tu, thiab ua rau nws paub tias nws txiv yog tus muab lub plawv coj los mus hloov thiab cawm nws txoj sia. Txoj kev hlub ntawm ib leej txiv thiab ib tug ntxhais tsis muaj dab tsi yuav piv tau. Share mus rau koj cov phooj ywg tau pom yog koj hlub koj txiv.